Baphume ngobuninzi abantu kwizitalato zesixeko saseThekwini behlaba ikhwelo kurhulumente kuba angenelele kwinto abayichaze njengengxaki yabantu bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Kuza kubakho umnyenyiva kubaqhubi njengoko lisehla ixabiso lepetrol nedizili ezinzulwini zobusuku. Sinibulise emakhaya kanandamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Bebephume ngobuninzi abantu kwisixeko saseThekwini behlaba ikhwelo kurhulumente kuba angenelele kwingxaki yabemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Lo mngcelele ubukhokelwa yinkokheli yeMarch and March uJacinta Ngobese Zuma kwaye uye wavakalisa ukuba akanalwazi ngentlanganiso ebiphakathi kukamongameli Cyril Ramaphosa kunye namatshantliziyo amabini asebenzisana neMarch and March uNgizwe Mchunu kunye noNkosikhona Ndabandaba Phakela Umthakathi. Izibambe zemanci intshukumo inginginye yabantu kwiphondo laKwaZulu-Natal namhlanje ngelithi ude wafika umhla ekudala ulindelwe wokuba abemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni balifulathele eli lihlokondiba labantu eliphuma kumaqela ohlukeneyo nabangungelene kumbindi wedolophu yaseThekwini namhlanje. Thina njengoba sila sizolwelwa izwe lethu ukuthi abantu bokufika abaningi kakhulu abake behambe bemazweni abo ngoba abanye bathole imvume yokuba la eSouth Africa ngokungemthetho. By now we would have expected all illegal immigrants to have left the country. So obviously those who refuse to leave, it means they're defying the laws of the country, and we would expect the government to treat this matter with the urgency that it deserves. Nangona udushe ingeyonxalenye yale mingcelele, amapolisa ayibethelele eyokuba akukho zikhali zamkelekileyo nakoluphi na uqhankqalazo. Kodwa elikhwelo lamapolisa khange lisatyelwe ngabaqhankqalazi. We can't have people who are using our resources without paying, because if they are undocumented, it tells us that even our electricity, the water, they don't pay them. Asilwi azonde umuntu bathi in order ukuthi silungise lelizwe leli sizodinga ukuthi uhulumeni asebenzisane nathi, because njengamanje we are not involving any political parties, silungisa izwe. Labantu abalegal kule country benza izinto ezirong, bayadlwengula, benza everything and ugovernment akathathi any action ngabo. Uma ngabe kwathiwa kuyaphefumulwa ngabo instead ujika abenza ama-victim attack ama-South African. Kusenjalo kweliphondo lase-KZN, abemi baseZimbabwe bathe badibanisa imali ze bazifunela ibhasi eza kubagodusa. Bakwathi unobangela woku zizigrogriso abazifumana kwindawo abahlala kuzo. Abaholi bethu abasiphethe eAfrika ibona abenza lesi simo size sifike la. Ikakhulukazi ukukhombisa ungabi ne-leadership kwabaholi base-Afrika. Nangona urhulumente emaqhaphethu efudusa abanye abemi baseMalawi abase-KZN, abanye basajonge enkalweni. I have nothing left in my hand, and ekhaya I'm the breadwinner. My mother is old enough, they can't support himself. Nemingcelele iqhube kulo lonke eli namhlanje. Kusenjalo le migushuzo ebiqhuba mbombozone kweli abantu bephume ngobuninzi kuya kuvakalisa ukungoneliseki kwabo ngumba wabemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Bonke ke abo bebethabathe inxaxheba kule migushuzo bathetha ngazwi linye besithi urhulumente makanike ingqalelo abemibeli loMzantsi Afrika. All the illegal immigrants must go. We are tired and tired and tired. That's happening. Ibingumbono omxesibe kumbindi wesixeko saseRhawutini. Abaqhankqalazi bejolise imibombo kwisikhululo samapolisa saseHillbrow ukuya kunikezela ngexwebhu lezikhalazo. Nasesoweto ke ibikwaseso kwaye abahlali bathi bafuna zivalwe mba izipaza shop zabemi bangaphandle khona ukuze kuvuleke amathuba emisebenzi ngakulutsha oluhleli nje lungenzi into. Senendaba document or no document ababuyele emuva bazokubuya kahle kunesikhathi silimit izwe lwethu asikwazi ukumukela wonke umuntu asenendaba nayo induna zemizokhuluma nawo.
Nasepitoli abantu bebephume ngonina kambe bathi imali engange-600 million rand ethe yachithwa ngurhulumente ukulungiselela le migushuzo yanamhlanje kumele ukuba isetyenziselwe ukulwa ulwaphulomthetho nabemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. South Africa is not a social state for all African countries. All African countries must arise and take the baton and take accountability for their own people. Kusenjalo nasekapa entshona koloni uluntu lenjenjeya ukusingisa kuofisi zorhulumente wephondo kwaye uninzi lukhala ngokuba kuqashwa abemi bangaphandle bekhona abemi beli. Asisebenzi ingxaki yethu leyo uba amaforena aqasha amaforena mos kwelizwe. Ukanti nakugompo eMpuma Kapa uluntu beluphumile. Le migushuzo ke ilandela isiganeko esabanga undabamlonyeni kule dolophu sakubekwa kwekumkani yaseNigeria nesathi saqandusela kudushe nokutshiswa kwemoto kwimatshi eyayikho. Ukanti umphathiswa ojongene nokhuseleko loluntu kweliphondo uthi bebeliqinisile kakhulu ukhuseleko kwaye akukho ziganeko zibikiweyo. They've been monitoring the activities in the various parts of the province. There are no incidents that have been reported, and even the march here, Kukombo, has gone relatively peaceful with no incidents reported. Khange lube impumelelo uqhankqalazo eGqeberha kwaye ibiyimini nje eqhelekileyo efana nezinye. Abaququzeleli bale migushuzo bathi khange bayifumane imvume yokumatsha kodwa baza kuyibamba imatshi enkulu kwixa elizayo. Ukanti naseBloemfontein baphumile abantu bahambisa uxwebhu lwabo lezikhalazo kwiofisi yenkulu baphathiswa. We demand constitutional reform. We call for the constitutional reforms that clearly recognize the state's primary obligation towards South African citizens. Public services funded through taxpayers' money, including health care, education, housing, and social assistance, must prioritize South African citizens while remaining consistent with the Constitution and South Africa's legal obligations. Kusenjalo bebephume ngobuninzi abantu kwilokishi yase-Itsoseng emntla-ntshona beyokudlulisa uxwebhu lwezikhalazo kwisikhululo samapolisa sasekuhlaleni phantsi kweliso elibukhali lamapolisa kwaye bakhala ngentswela-ngqesho ngakulutsha. Here in Itsoseng, there's a lot of loopholes. The youth is not working, and then the taxis are being run by people who are not even staying here, and they are very much undocumented. Okokugqibela naseKimberley emntla koloni imigushuzo ibimi ngeenyawo kwaye balithathile idabi labo balisa kwiofisi yenkulu baphathiswa uZamani Saul nalapho bafike bazityanda igila ngembilini yabo. I'm asking you, as a parent, let these people go. Let them go to their places. Let them go make business in their places, not here. They're not allowed to run business here. Let them go. It's enough and enough and enough. Ukanti iarhente zogcino mthetho zisangcotshile kulo lonke eli zilindele unongekehli kwaye urhulumente uvakalise ukuba le mini yanamhlanje yimini yesiqhelo efanayo nezinye iintsuku kwaye ayilosuku laholide. Ukanti kuthiwa baza kumpela ungongo ngesingesi bonke abo baza kuthi benze izinto ezingatshongo khona. Kulubaphathiswa yephondo laseFreystata unkosikazi Makhwini Litsoa Mathaye uthi amapolisa abhaqe abemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni ababalelwa ku-28 ukuya ku-29 kwindlu yeendwendwe i-guest house ngelasemzini emva kokuhletyelwa ziimpukane eziluhlaza. Uthi le ndawo yeyomnyeni osopolitiki ophezulu kwisithili saseMangaung nothe wabanjwa naye ngamapolisa. Amapolisa ayaqhubeka nophando lwawo kwaye izityholo zakujongana nazo kulindeleke ukuba ziqinisekiswe xa sele bekwityala ngokusesikweni. I was called by the police after getting a tip-off that there are people who are hiding behind us here. It's a guest house where we had about 28 to 29 people that were arrested because they were hiding in this place. And when we inquire for how long have they been here, we're told that it's about 7 days that they've been hiding in this place. They're not going out, they're not doing anything there, but there is someone
who's coming in bringing some foodstuffs for them. But what is also concerning is that the owner of the guest house, it's one of the senior politicians in the district of Mangaung, and that's where it is really worrying. But for now, the police had to do their work. Kanti kumda ohlula eli nelizwe laseZimbabwe iBeit Bridge liye lonyuka inani labemi bangaphandle namhlanje nanjengoko uninzi lwabo belufika ngeebhasi ziphuma kwiingingqi ezahlukeneyo zeli abemi bangaphandle abakulo mda bathi bafuna ukubuyela kumazwe abo. Bekumancada-ncada ke nakumda iBeit Bridge ophakathi kwelo Mzantsi Afrika nelaseZimbabwe. Nanjengoko uninzi beligilana kwiinzame zokuwela lo mda lungekedluli usuku lomhla wama-30. Igunya abantu elijongene nemida kweli lithi lonyuke kakhulu inani labantu abathe babhaliswa ukuwela lo mda kwiiyure nje ezingama-24. In terms of the numbers that we have processed for the past 24 hours, we have processed, I think, over 4,000. That is more than what we processed in the previous day. So obviously, in terms of other ports, Libombo, we heard that there is more than 1,000 that has been processed. So, but in terms of this one, we are expecting that we will have 150 buses that will be coming from inland, in particular from KZN. So we will be able to process those buses as soon as they arrive, and then as soon as obviously they've been processed at the operational center there. Ukanti abemi bamazwe ngaphandle bathi badiniwe ukulala phandle bafuna ugoduka baye kumazwe wabo. I don't have any even single to think. What I'm thinking now to release me to going home. All of us, we want like that because we are tired to sleeping the way, we are tired to sleeping the Lord. We expected our things to go quick, but suddenly we just stuck out of nowhere. And also the delays for Home Affairs here, it makes us just stuck in the dark. We don't know what is happening, but it's very bad. As you can see, the children there. I see the young girl here was vomiting just now. Kulindeleke ukuba likhule nangakumbi elinani nanjengoko zithe gqolo ibhasi ezisuka kweli loMzantsi zigodusa abemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Kuza kubakho umnyinyiva kubaqhubi nanjengoko liza kwehla ixabiso lamafutha ezinzulwini zobusuku. Uhlobo lwepetrol u-93 luza kwehla nge-R2.01 ilitha, ze u-95 ehle nge-R1.96 ilitha. Ukanti diesel kulindeleke ihle nge-R3.14 ukuya kwi-R3.59 ilitha. Ngelixa iparafini iza kwehla nge-R5 kuphela. Isebe lezimbiwa lithi ukwehla kwexabiso lamafutha kuthetha ukuba nayo iza kurhoxiswa irhafu yamafutha eyamiliselwa ngelokuthomalalisa ulwamvila lokunyuka kwamaxabiso amafutha. Namhlanje ilungu lombutho we-MK epalamente uVusi Shongwe uvele phambi kwekomishoni kaMadlanga. uShongwe uye wamenywa kule komishoni kaMadlanga emva kwemibuzo ngokuphathelene nentlanganiso awayizimasa eThekwini neyayizinyaswe ngamagosa aphezulu kwicandelo lezobuntlola kweli. Kutyholwa ngelithi le ntlanganiso yayiququzelelwe nguNjengele uFeroz Khan. uShongwe uthi kule ntlanganiso wayengakhululekanga kwaphela kodwa wazama ukuba ahlise umoya ukuze angabeki ubomi bakhe emngciphekweni. Nanjengoko uNjengele uKhan wayewambuza ukuba kutheni esenza le nto kuye. You told him that you were merely referencing his name. Were you referring to what you said to Mr. O'Sullivan? Yes, you I was were referring investigating Patlane, but why not Khan? That's what you meant by saying I was merely referencing your name. Yes, I was referring to that because the situation was very fast. I won't lie about it. But one is forced to think fast out of the box in that situation. How do I calm the situation here? Because we came there without bodyguards, without any weapons or anything. So one has to make sure that I don't allow this to escalate. Because should it be I allow it to escalate or I become violent, it might turn on me. And at that time, if I may say, while we were sitting, the number of people in the yard, they are no longer one person. Because where Kaji is sitting, there's a window behind him.
And I could see my car, I could see a couple of men around that space. So one has to think fast, okay, let me just keep this situation calm, then we'll exit Sizwe and Land and we'll see how we handle this matter. So that's why I say to him, no, I'm not targeting you, I was referencing your name. I know my targets. This one, this is where he also says, yeah, I know your target, you're targeting corners, Mr. Kaji, constantly talking. So this is where he also says, yeah, I know you're looking from corners, I can hear your questions, Then this one says, Norman, come, let's meet, let's have a talk, come, let's talk, we can look after you, let's talk about some things. uShongwe uthi wathenjiswa ithende exabisa i2 million zerandi ngenyanga yokhuseleko kwaCheckers. While we're still conversing, Yusuf turned the phone to face himself and asked, where in Sentin? General Khan responded, in the apartment. Yusuf then ended the call and continued speaking to me, remaining close to me. He said, stop this. You are our brother and we can really take care of you. There is a security tender at Checkers worth 2.2 million every month and we can give it to you. I replied that I do not operate in that manner. He insisted that he could arrange 10 bar in cash for me, and I said it was fine, that we can talk up on Friday. Okay. So this second part of the conversation, an offer of a tender, what did he mean? Did he mean that, I mean, are you in the security business? So why would he offer you a security tender? Let me put it how I perceived it. Because prior, when we are talking, and he's talking too much on the issue of phone, there was an instance in this talking where he asked for my number, Yusuf Kaji. And I constantly said, no, I don't want you to have my number. So I noticed that me pushing back constantly doesn't get this guy to back off. So this is the type of a person you agree to everything, then you live like that. This is what I started deciding to, okay, let me work on this, because now he says, you give me the tender of 2 million of security. And I said, no, I don't operate like that. So to him, maybe he thought no, in book form, this will get me arrested or whatever, in a way. To him, he thought I was saying that. That's why he changes the subject to say, no, we can get you cash then. 10 bar, we can get you 10 bar, we can arrange it. In that, the thing is, I forgot to write it here. In that statement, this is where he even promised me there were 3 BMW cars that were window tinted and bulletproof. He then promised me, would we even give you this car protection? Where were in those the yard, parked next to my bike. In the yard, okay. Yes, in the yard. So he pointed at them? Pointed at them. Even when we went out as well, he was walking me out on the window. He said, you see, all these cars are safe. Kakhulu ke mamqwathi inoncuthu ezindabeni ndiyakubulisa ke mbukeli wamapha ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lam leMozulu mna ke bethuna ngegama ndinguthabile ndiyinzwakazi yabathembu kwakutshanje ke yenjenje kaloku ke iMozulu masiphawule ke mbukeli wamapha ekhaya kaloku iziganeko zethu ke zemvula nomoya kuMzantsi Afrika ngokubanzi nawe apha ekhaya uyabona noko imeko isemandundu kakhulu kuyasibekela lonke nje ezangenxa isithanda ukuzinza kakhulu kwimpuma yelizwe ngamandla phaa kwelaphondo lonke lasentshona Kapa kwiindawo ezininzi ezigudlunqweme kuyanetha ngomsekuseni buphila phaa Fredendal koBeaufort West embili nje phako Welcome futhi Mpumalanga nakumazantsi wonke nje kwelaphondo laseLimpopo ngokubanzi ke mbukeli masijongeni ke amaqondo wethu aphansi naphezulu ke sivule ke phondo lokuqala phondo elo ke liphaya kaloku eMpuma Kapa ndawo ezininzi ke ezipha kumazantsi nempuma kwelaphondo unozinze phako Gqeberha futhi kumazantsi ekseni nankumoya ubhudla ngokuqatha ekseni amaqondo asephantsi naphaya koMakhanda kumantla futhi kusabande ekseni lo maqondo asanciphile efika phaa kaloku kuye ke la 8 degrees benje futhi ke mzontsundu ephondweni lapha eFree State nelekumbindi ke apha eMzantsi Afrika phaa kumantla kakhulu welophondo njengapha koVelcom koFrankfurt eSasolburg kwasekuseni kucwengele kamnandi phaa amafathu kubuye ke abikho kakhulu ngorhatya lwangomso nanzi imozulu ephondweni ke bukelwa lapha kaloku entshona Kapa ndawo ezininzi ke ezipha kumantla futhi nentshona kwelaphondo njengapha koFredendal ekseni futhi amaqondo asephantsi kuyabanda ibe kwempela ke lo nkwankca ngamaqondo aphansi ka5 degrees benje futhi ephondweni ke lapha eNorthern Cape kozo ndawo ezithanda ukuzinza kakhulu ke kumazantsi
kumazantsi welaphondo phako Priska Diara Kimberley futhi kuyafefa nje yonke lantsasa naphako Alexandra Bay zezo ziganeko zemvula emini ngomso benje futhi ephondweni ke lapha eNorthwest kwezindawo ezisencamini kwelaphondo njengaphako Mahikeng kwasekuseni futhi Klerksdorp kuyabanda kakhulu phaya nako Bloemhof amaqonda ayafana ayalingana ngesibhozo benje ke mbukelo wami futhi ephondweni laseGauteng apho sikhoyothina kalomzuzu impela phaka kumazantsi futhi wenophila phaya ko Carltonville Springs Germiston naphaya eThembisa Kempton Park Johannesburg kuyabanda ngomso ngenkwanza nenqele ko7 ndikuzibukele masinyuke kubanzi ke siphawule phaya ephondweni ke lapha eLimpopo ndawo ezininzi ke kumazantsi futhi nentshona kwelaphondo phako Thabazimbi naphaya encamini futhi Pulukwane Phalaburo kwasekuseni futhi qaba ngamafu kakhulu phaya kuyabanda ngo13 degrees benje futhi kwelaphondo lapha eMpumalanga kwezo ndawo ke sithanda ukuphakama kakhulu kwelaphondo njengaphaya eMiddleburg ekseni futhi Sikhukhuza naphaya koMbombela futhi yinkwanca kakhulu yonke lantsasa ngenxa yakhe ke la 9 degrees vume ekhaya ndivale ndisonke imozulu ke pholo lokugqibela ke liphaya KwaZulu-Natal kumazantsi futhi buphila phako Kokstad ekseni lonqele ko7 degrees naphaya ePietermaritzburg usabanda ngesithoba mna ndikuthanda kangaka xa Jeli Miyoli kamnandi mawethu.